UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan terus memberikan edukasi kesenian tradisional pada anak usia dini. Berbagai permainan tradisional mulai dari kuda gepang hingga balogo diajarkan pada peserta didik nang berkunjung ke Taman Budaya Kalimantan Selatan. Kali ini nang mendapatkan bimbingan adalah TK Cahaya Banua Barito Kuala nang melakukan kunjungan baisukan Rabu 9 April 2025. UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan terus memberikan edukasi kesenian tradisional pada anak usia dini. Berbagai permainan tradisional mulai dari kuda gepang hingga balogo diajarkan pada peserta didik nang berkunjung ke Taman Budaya Kalimantan Selatan. Kali ini, nang mendapatkan bimbingan adalah TK Cahaya Banua Barito Kuala nang melakukan kunjungan baisukan Rabu, 9 April 2024. Peserta didik dari sekolah nang berada di Jalan Trans Kalimantan, Komplek Griya Antasari, Semat Bakti, Batola ini terlihat sangat bersemangat memainkan permainan tradisional, salah satunya permainan balogo. Guru TK Cahaya Banua Barito Kuala, Raudatur Rahmiah, S.Pd.I., wayah ditakoni Prima TV, memadahakan sangat senang karena peserta didiknya mendapatkan berbagai pelajaran permainan tradisional. Bahkan ilmu nang didapat ini nantinya akan diterapkan di sekolah dikarenakan sekolah memiliki beberapa alat tradisional. Tujuannya yang pertama untuk menambah ilmu pengetahuan tentang alat-alat tradisional yang ada di Kalimantan Selatan. Yang kedua yaitu untuk memotivasi anak agar anak mencintai budaya-budaya yang ada di Banjarmasin ini. Dan juga belajar sambil bermain sangat menyenangkan bagi anak-anak, makanya kami mengadakan outing kelas ke Taman Budaya ini. Dan alhamdulillah anak-anak senang dan sambutan dari Taman Budaya sangat luar biasa, sangat hebat. Permainan gamelannya sangat luar biasa. Nggih, mungkin itu saja dari kami. Apa aja tadi yang diajarkan kepada ading-ading kita? Cara bermain gamelan tadi, mengenal alat-alat musiknya, ada wayang, wayang khas Banjarmasin, ada juga tanggui dari Banjarmasin, dan banyak lagi tadi, cara memainkan, cara memainkan alat-alat musik tradisional. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan melalui UPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan terus gencar memperkenalkan kesenian wan kebudayaan kepada generasi muda. Kegiatan ini diharapkan dapat meningkatkan kesadaran wan apresiasi warga terhadap kesenian tradisional Kalimantan Selatan.